Tos los tso plig xwb. Dab qhuav lawm hnub no na. Tos los txog. Ib tug zaum ntawd tes ntsawm zog mas Nej zam yog tsis haus kiag na. Tsis zam kiag na. Tus kaum peb hnub no tos rov qab los saib vaj saib tsev qhov no. Qhov no yog nws tseem los phoom peb thiab ces muab phas yeej tsuam li. Nws nyob ntawd ces tsum mas ntshe tsam nws ua tus txhua ya li tuaj ntawm roob lawm ces thaum ntawd thiaj li vam tus kuaib no. Tus twg a? Tus twg? Saum tsheb yog. Nws tsis yog na, nws tsis yog na, ua li ntawd na. Nws tsis yog na. Peb tus nuj tsis khoo tsis fab no li. Rau cov ntawm koj rau thiab mas. Koj cov tsheb koj mas mam tso mus, koj twb tso hauv mas tej tib nkaug koj tsis tso tus no mam mus. Nej kuj muab tso ya ib teg peb saib los, muab tso ya ib teg kom peb pom tsis los. Hmoob tsis tso tso ya koj sim kuj muab tso ya ib teg peb saib. Hmoob ya ceev nyuaj mas. Hnub twg lawv tuaj tso. Tau swm zov tsheb no. Koj ntsuag hem lawv koj ntsuag, koj cai os. Ib tug txom nyem lub tsheb tuag thiab mas koj ntawd li. Koj hem kuv tsis tau tuag. Ua, tau plaub caij thiab. Nqa loj ya tuam ya thiab. Cov caij tsiab tis mas tau caij caij lawm. Tsis tau tes kiag thiab lauj. Coj mus saib vaj saib tsev zaum no. Muab lub koj tawb sab nrad ces los. Tso sab nrad.